Butler. Gi. Dong. 1, 2, 3. Sikat ka dyan. Dikit per. Pinusuan. Steady. Huwag kang sisigi, tayo mo tanungin ka. Wag. Sige mo. Steady. Blair. Dong. 1, 2, 3. Gina. Ayun na. Pin. Kamay. 1-0, 1 foul. Palit na. Round 2, fight! Mag-iangat yung Siyempre, pinako. dinala ko yun. Pagalon lang. Pwedeng iusad. Sige. Dong. Steady. Dong. Blair. 1, 2, 3. Atak, shoulder. Yan. Oo, ganun dapat. Kanina pa yun. Balik. Final. Go kasi nakabagsak ka na agad. Vlogger. Hindi, gitna naman yan. Yung arangan. Yung vlogger, yung harangan. Yung vlogger. Gabi yung beef ko nung wala. Makakas tayo. Oo, may sumunod ulit. Steady nyo ha. Pasok. Butler. Gi. Dong. 1, 2, 3. Yan! Woo! Nice. Kamay.